I tū te whakatipuranga kauae raro ki te atamira o te whakataetae manu kōrero o te motu i te rā nei. Hei whakawhānui ake i ngā whakamārama mō te whakataetae manu kōrero o tēnei tau, ka aroha ō tātou parirau kia tau atu rā tātou ki te rohe o Te Papaioea me Regan Paranihi e tatari mai ana. Regan. Tēnā koe e Scotty otirā e te iwi. Tika rā pai tū pai hinga i koke tonu ngā mahi whakataetae manu kōrero ki tēnei whare e e Scotty otirā e te motu. Ā, me te aha nō te rangi nei kōrero tahi ai au ki ētahi ika ā-whiro i tū ki te papa tūwaewae me te aha me te kōrero ki ngā āhuatanga he aha rā ko Manawatū Horowhenua kua tū ki te tihi i ngā tau kua haere ake nei. Ka pū te ruha, ka hao te rangatahi. Ko rātou hoki e hao nei i ngā kōrero o tuawhakarere, he āhuatanga i para e ēnei ika ā-whiro. E tipu ai te ora i te ora. Kua roa te rohenga o Manawatū-Horowhenua e manahua ana i ngā kaiwhakaihuwaka o tēnei whakataetae. E tipu ai te angitu i te angitu, nā angitu ko angitu, me taua āhua anō ko ngā toa o mua ka hoki mai ki te āta whāngai, ki te poipoi, ki te opeope i ngā toa o nāianei rangi. Ā, ahakoa te taiohitanga o ngā kōhanga reo me ngā kura kaupapa Māori ki tēnei rohe, e whakapono ana tēnei toki nā te kounga o te hapori Māori ki ngā kaupapa Māori, puta ai tana ihu. He hapori kaha tēnei ki te tautoko i ngā āhuatanga katoa, ā, kaua anake ko te manu kōrero, ā, heoi anō ko ngā āhuatanga katoa o te reo me ōna tikanga. Kua rangona ēnei kaiwhakawā i ngā aue me ngā karanga a ēnei rangatahi, mai te oranga tonutanga o te arero Māori, tae rawa ki ngā tāmitanga o te urutā. Kaua pea tēnei reanga, ahau hoki, kia, kia rongo i tēnei tūmomo āhuatanga. Nō reira, kei te puta mai ērā i roto i ngā kōrero, ā, kei te puta mai, kaua ko, anake ko ā rātou āwangawanga, engari, ā, ki hea mai konei? Ā, koinei pea te āpōpō mō tēnei whakataetae a haere ake nei. Ko te ao hou tēnei, ā, me te aha, ki te kore tātou e whanake, e torotoro ki ēnei hangarau hou, ā, ka noho tō tātou reo ki inanahi, ā tātou tikanga ki inanahi. Ā, me āta toro e tātou ēnei pae, ā, hei painga mō tātou, hei oranga mō te reo me ā tātou tikanga, ā, me ā tātou tamariki anō, ā, ā haere ake nei. Ā, hei āpiti atu ki ērā kōrero, kua tohua ngā kaiwhakaihuwaka mō tēnei tau, arā, kua tau te mana o te pei te hurinui ki te, ki Pōneke, ki a Te Akauroa Jacob nō Te Kura Kaupapa Māori o Te Rito, ā, waihoki ki te taha korimako ko Kalia Wilson nō Te Kāmō Hai. Heke ana ki ngā taina, ko Te Rāwhiti Ihaka, tērā ko Hazel Hetaraka nō Te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi, ka mutu ko Aria Kōmene kei konei kei roto o Manawatū ki te kura o Manukura e Scotty. Ka rawe, ka rawe ēnā whakamārama, tēnā rawa atu koe e hoa, e Regan, e mihi atu ana ki a koe. Hoi anō rā.